Helo a chroeso i raglen arbennig Newyddion Ni. Tybed, allwch chi ddyfalu lle ydw i heddiw? Wel, yn Môn, mam Cymru, wrth i'r ardal groesawu Eisteddfod yr Urdd yma ar gau sioe Môn yng Ngwalchmai. Mae'r Eisteddfod yn un arbennig eleni, gyda'r wyl yn ymestyn i 7 diwrnod. Ni wedi bod yn holi felly, be allwch chi ddisgwyl o Eisteddfod yr Urdd yn Ynys Môn? Fel lot o blant eraill dros y wlad, mae disgyblion ysgol Caergeiliog wedi bod yn brysur yn ymarfer ar gyfer Eisteddfod yr Urdd eleni. Mae nifer yn cystadlu am y tro cyntaf, ac maen nhw'n edrych mlaen at gael yr Eisteddfod ar ei stepen drws eleni. Dwi'n cystadlu efo Llyn a dwi'n gwneud recitation. Nerfus dipyn bach a cyffrwys. Yn y Eisteddfod dwi'n cystadlu yn y llefaru unigol, lleolfa crefft a llefaru grŵp. Mae llawer o'r criw yn dysgu Cymraeg yn yr ysgol, a gyda help y bardd Ynys Llyn, maen nhw wedi creu cerdd arbennig ar gyfer seremoni agoriadol yr wyl. Yn y gerdd yma, oedden nhw isio croesawu yr Steddfod mewn ffordd, ond hefyd croesawu dysgwyr sydd fel nhw. A wedyn oedden nhw isio sôn chydig bach am yr ardal, so mae yna sôn am Hufen Iaf i'w Maris, mae yna sôn am Braich Llanddwyn, mae yna sôn am Gwylanod yn dwyn the Gypsy. Draw ar faes yr Eisteddfod, mae'r trefnwyr wedi bod yn gweithio'n galed iawn hefyd. Mae'n wyl 7 diwrnod am y tro cyntaf eleni. Gyda'r newidiadau yn cynnwys, dysgwyr, dawnsio disgo ac anghenion dysgu ychwanegol ar ddydd Sadwrn, aelwydydd dydd Sul, disgyblion uwchradd dydd Llun, Mawrth a Mercher, a'r disgyblion cynradd ar ddydd Iau a dydd Gwener. Mae o'n newid mawr i ni leni ychwanegu diwrnod, a galw gan yn cystadleuwyr ni oedd o i ni ychwanegu cystadlaethau gwbl newydd, rhai ar gyfer dysgwyr, rhai ar gyfer disgyblion efo anghenion dysgu ychwanegol, a gallu gwneud yn siŵr bod y Eisteddfod yn aros yn gyfredol ac yn addas i bawb. Bydd gŵr triban penwythnos cyntaf yr Eisteddfod, a grŵp lleol Cordia yn un o'r rai bydd yn perfformio ar lwyfan y maes. Oedden ni'n cystadlu efo'n gilydd dodan yn Eisteddfod yr Urdd tra oedden ni'n ysgol, a dyna nath cael cordia at ei gilydd mewn ffordd. Ac cael noson fatha triban o Sul, noson mawr i'r Môn, efo bandiau eraill o'r Ynys, Gwilym, Fflydli ac Elin Fflyr, felly da ni'n edrych ymlaen fawr. Digon o edrych mlaen ar hyd a lled yr Ynys felly, wrth i blant dros y wlad baratoi i groesi'r bont i Ynys Môn. Nesa, cyfweliad gyda un o sêr Ynys Môn, y gantores a'r cyflwynydd Elin Fflyr. Fel un sy'n dod o'r ardal, tybed at beth mae hi'n edrych mlaen at fwyaf gydag Eisteddfod yr Urdd ar ei stepen drws. Elin Fflyr, diolch yn fawr am siarad â ni. Rwyt ti'n ferch o Ynys Môn ac yn dal i fyw yma. Dweda ychydig wrthyn ni am yr ardal a be allwn ni ddisgwyl o'r Eisteddfod eleni. Mae'n le bendigedig a mae cael croesawu yr Eisteddfod yma yn bleserus tu hwnt. Felly braf iawn fydd gweld llond y lle o bobl ifanc yn cystadlu ac yn mwynhau. Dwi jyst methu aros. Sut brofiad oedd ei ti dyfu lan yn yr ardal? Oedden ni'n tyfu fyny efo'r treitha, o'na ryddid yn perthyn i'n magwraeth ni yn tyfu fyny ar yr ynys yma. Oedd yna deimlad saff yma, ti'n gwybod? Yn rhan o gymuned ac yn rhan o ysgolion oedd yn rhoi gymaint o gyfleoedd i ni fel plant yn yr Eisteddfod, er enghraifft, hefyd y sioea cerdd. Oedd e jyst yn ardal fendigedig i dyfu fyny. A sut nes ti ddechrau canu? Pa gyfleoedd oedd yma i ti i ddatblygu dy yrfa? Wel, mi oedd canu a cherddoriaeth yn rhan o magwraeth i. Oedd mam yn gerddorol. Felly, mi oedd o'n gam eitha naturiol bod fi'n mynd tuag at gerddoriaeth. Ti'n gwybod, ond y cama cyntaf un oedd yr Eisteddfod wrth gwrs. A chael gymaint o brofiad a chymaint o hyder o gymryd rhan yn y cystadlaethau hynny. A pa gyfleoedd sydd yma i bobl ifanc heddi? A os eisiau gwneud mwy gadw nhw a denu nhw at yr Ynys? Mae cadw pobl ifanc yng Nghymru, yng nghefn gwlad Cymru, dwi'n meddwl yn broblem
anferthol. Mae angen creu mwy o waith. Mae angen creu gwaith sydd yn yrfaoedd go iawn i bobl i gael nhw i aros yn cymunedau ni. A be ti'n edrych mlaen at fwyaf i'r Eisteddfod eleni? Dwi'n edrych ymlaen i lot fawr o bethau yn yr Eisteddfod eleni. Un o'r pethau ydy cael perfformio'n triban. Dyma fydd fy rhiban cyntaf i. A cael rhannu'r llwyfan efo, dwi'n meddwl bod nhw'n galw hi'n noson mawrion Môn. Fleur-de-lis ac yn y blaen, a acordion cymryd rhan hefyd. Lle edrych ymlaen i wneud hynny. Elin Fflir, diolch yn fawr i ti. Diolch i chdi, Sion. Ac yn ola, os ydych chi'n dod yma ac eisiau dod i nabod yr ardal bach yn well, wel gwyliwch ein heitem nesa. Dyma daith dywys arbennig gan dywyswyr Newyddion Ni, Ela a Caio. Helo, fy enw i yw Ela a Caio ydw i. A da ni yn disgyblion blwyddyn 6 yma'n Ysgol y Ffridd Gwalchmai. Mae'r enw'r pentref wedi enwi ar ôl bardd o'r 12fed ganrif. Gwalchmai a Meilir ei luno tu allan y darfen yn y pentref. Ysgol y Ffridd yw'r ysgol agosaf at faes Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd, Ynys Môn 2026. Mae'r maes 1.2 milltir i ffwrdd o'r ysgol, neu lled 4 caes a brân ydych chi. Mae tua 1,000 o bobl yn byw yn pentref Gwalchmai, yr ardal ar amgylch. Ac mae'r rhan fwyaf, 70% yn siarad Cymraeg. Mae'r A5 yn mynd trwy ganol pentref Gwalchmai. Dyma'r ffordd sy'n cychwyn yn Gaergybi a gorffen yn Llundain wrth y Marble Arch. Mae tîm pêl-droed amlwg yn Gwalchmai gafodd ei sefydlu yn 1946. Ar hyn o'r bryd, mae'r tîm yn y 4edd haen o pêl-droed Cymreig. Enw'r cae yw Maes Meurig. Gwalchmai neu Mona, mae cae Sioe Môn, sef cartref Eisteddfod flwyddyn yma. Mae'n gae hyfryd a golwgfeydd bendigedig fel arfer o fynyddoedd Eryri yn y cefndir. Mae lonydd tarn ac i'ch gadw'ch traed yn sych, toiledau go iawn a phafiliwn Môn, lle roedd gan i Gymru yn digwydd eleni. A dyna chi, gobeithio eich bod wedi mwynhau clywed ychydig o hanes Gwalchmai a'r ardal lleol. Edrych ymlaen rwan i'ch gweld chi gyd yma diwedd mis Mai. Diolch yn fawr i Ela a Caio am ein tywys ni o gwmpas yr ardal. Wel, dyna ni, fi methu aros nawr. Dewch chi'n gweld ni ym Mhabell Esbyrrec dydd Mawrth a dydd Mercher am hanner awr wedi 3. Ond tan hynny, diolch am wylio. Ta-ra.